impamba yanje ni yihe? Impamba nuko mufatane ntuzokwishire ku ruhande ngo bikino ube nyamwingendako ntakizogerako. Ikindi igira umuntu muto uzoburi hose, kubera man yatawadha min ajira yarfa, uzokwicisha bugufi kubera Imana imushira mu ntera atavyazi. Icya gatatu kun ma'akharina, kora imigambi uri kumwe n'abandi bizogufasha mu buzima bwawe. Ibyo ni ibintu bitatu nagutekera no munsi. Hama ijanye n'idini, al-askut la yakhalli an khulukiyat islamiyya. Uislam n'ubuskut cyangwa ubuskut ntibugutuma udakurikiza imico ya Islam, ahubwo ibyo gutuma wewe umenya jendi giki mbembana na mushiki wanje gute atari umwislam cyo umwislam turiko muri skut ndamufate gute kubera harona turi kumwe abagide taraba skut eko washaka kuza kutwi kubatu kumwe natwe saa kugira ngo bumve imico n'ingendo tugenderako. Hama manye we umwislam yumkinuka takun dalil wa tariq al-ghayr, ushobora kuba inzira cyangwa kuba urumuri kundi muntu. La tunadi akhak au ukhtaka bi islam wa anta khurukiyatuka sayyi'a. Ntushobora kwigisha umuntu bu Islam mugenda kundi muri kumwe ya skut wifata nabi witwara nka yica. Idha kana rajulan urumusore bakabakuzi ku mico mibi kutongoza ujya utongoza uhindagura ariko akaziki wawe ntuzogenda kumuha amawaidha umuntu ti wewe ubusilamu nukunuka kubona ku mico mibi. Sister mu Islam kazi ntuzobwira umugenzi wawe atari mu Islam kazi nkawe ubusiro umeze kujya twitwara gutya mu gihe bona wiyambika nabi witwara nabi bakuzi ufite abasheri bagererenga kuri bangahe batanu hindura nk'impuzu. Uislam rero skuti twigisha imico myiza. Nk'uko Imana Muhammad sallallahu yarabajijwe n'abaswahaba kubera iki watumwe gute, yavuga ijambo rimwe gusa, inni bu'ithtu liutamima kalima akhlaqa, tijewe natumwe kwanza mbanze nigishe imico myiza, environnement, imico myiza mu bantu. Sawa, utaragira imico myiza mu bantu aho uba niyo skuti wawe ntakimaze, ko ntacuzokwigisha abantu hakaro bazogukurako mu kibano. Jaraka umujirani wawe umwislam atari umwislam bandana nawe neza, hanura abantu, fasha umuntu ubona kadashoboye, umutamakazi mufashe, umukene mufashe ubona icyo umusumbije.